Viktor Birkisson. Nej, det måste jag säga. Den är Birkisson och Birkisson.
Réplica. Réplica. Diamond.
Romilho.
Fyrir svo vel. Já, klippir það bara hörmur. Já, fyrir að rólega. Það var að vinna þig. Ég er fyrir að fara til skil. Það er tímtur. Staðurinn sem opnar það. Ég ger þetta eftir blæk. They're all spelled that way. There's a goal Það er ekkert það, það er ekki hægt að líka. En það er þetta svissa, það er ekki hálfa svissa. Ég er að segja svissa það í. Settu þetta þangað. Það er alltaf okkur. Það ekki gera það? Já. Þú ert. Á ég gera það. Já, þetta er svona spinn á baki líka. Það er ekki. Mér finnst þetta svo leiðilegt, ég veit aldrei hvað átt að koma. Þess að nýju. Það er nýju.
jaft, sko. Það er svo mikið bíl hérna en ekki hérna. Jú, það er bara svakkar spil hérna og ekkert hérna. Það er bara fínt. Meinur. Það er bara fínt. Hvernig það? Já. Herðu. Já, ég var bara eftir. Og þú að byrja að bóla? Já. Það er 6 á eftir mér. Og Gede.
Ja. Bảo rồi đi. Ja.
66 ára. Stjórn. Spelen alla piloter för sig? Ja. Spelen alla piloter? Ja, je kan het niet. Montrasserslag. Dit. De Montrasserslag. Oké. Zit het goed in? Oké, het alweer is een woordje pjat. Zet er zijn linie. Dat was nou. Zit er weer een vent bij? Zit er tussen de ritten? Kan je dat die ritten net? Ja, best wel. Ja. Skillen we nou? Ik heb wel eens nou. Zodat ik hem zo.
Við erum bara að taka mikið. Hann haldast alltaf í fjallinu. Hvað er þetta? Ég er fyrir. Ég byrjar. Varstu ekki? 6 frá mér. 6 fyrir frá mér. Bíddu, þú veist að þetta spila á móti Reykjanesbæ meistari, sko? Ég er svo hræddur. Ég há að vera helling, sko. Ha? Ég há að vera helling. Hvað sagði?
Tweede. Hættu hérna. Stólhættu.
Kom je voor mij? Ja. Dat doe ik niet. Hoe vis nog? Nou, om dat wat te doen. Je moet gewoon niet op. Dat is te lekker, maar ja. Ja, maar echt. Maar kun je die kasten ik wil die koeken ook nog meer. Kun je er nog? Wacht even terug is dat. Voor op in de boel. Oeh. Oké. Kom, thuis. Niet hier. Oké. Spelen maar een zout van de Noord. Kijk, gaat dat is die hier en dan kennis het. Ja, goed. Hier. Kast in de mond al. Oh. Macht is op de lijf. Hier.
Saft og supu, ja. Ég var að mynda að segja það, það var enginn að tala um hana.
skrolla á Facebook, sko. Ég ger það að vísa ekki, það er bara tilkynning, það kemur hvað einu, sko. Ég er með það einu ástæðan. Svo að þú sendir mig mamma vinn minns heiti. Ovito. Smoky. Þetta blási bílunni. Það skánaði heldur vel. Það er skráð það 6 metrar, sexy.
satsa på det. John kan ju ta.
Jasno. No. Sì.
Kristján.
Sex frá þér. Meira.
i rygg.
Zeer, dat wordt er een. Ja, dus als je afparken naar nou
Je moet kouder dan veren summer. Ter je van nieuw best als je ver is. Ik zou het. Ik weet het, dat is eigenlijk
Það er kannski málum. Nei, þetta er út með gleður. Já, ég hafa til líka. Þú stuðu okkur. Þið látum bara þetta þegar komið er. Nei, ég þarf. Ég get ekki stofn.
Við rættum þetta. Þetta bara líka alltaf að fara Já. Jú, það ekki. ekki marga vinni. Ég skrifa. Einn. Við erum tilbúin. Og ég var bara ok, mætti bara rólegur þegar það ekki eitthvað sem þetta sko. En þú bara rúlar á. Er ég að skrifa fyrir ykkur? En ég er samt, ég er spíður ég verður að fara að vera eitthvað Heitur alltaf að koma sögur. Heitur alltaf að okkar launin hérna líka. Þetta lélega. Ég ætla að tala með það fyrir því að ég er alveg flott út af launin. Ég er reyndar glöður smá. Ekki ég, en ég er mjög glaður af því að ég er að fara á fyndir í kvöld. Já, en þú veist Mjög glaður það er bara svo mikið að gera hjá í fjölskyldulífi. Ég er að segja það, svo skipilegt. Einu sundagur er heilaðari í kvíl heldur en annars, sko. En þú veist, svo er þetta mismunandi. En þú hefur talað um að sundagur er betri fyrir því? Já, því maður gerir meira á tröffunum á lögðartíðanum og svona, skilur, en sunnudagar er yfir bara hvíld, skilur. En ég vil yfirleitt gera þetta sundagum með þeim. Ég er bara það. Ég veist, lögunar hendur mér, sko. Ég er bara lögur. Þú ert alltaf þunnur á sunnudum. Það kemur fyrir ef að þorðum og svona þessi á. En þú veist, sunnudagur er bara þægilegt, svo út og... Ég er sérst að fara að skrifa. Nei, ég og Gunni eru svona, við plönum okkar á mándagi fyrir næstu vöggi. Þetta ég og Gunni séu sem svipaðir. Ég þátt að ég var að skrifa fyrir ykkur. Ég er enda að skipulega mjög langt fram í tíman, sko. Já, sko, ég er með... Þú veist, vinnu og allt saman, Já, vinnu og allt, já, en Gunnar sér allt. Já. Þú veist, ég mæti bara. Ég er á pínu svona, þetta vorið og frípassa varandi, allt píluteng gengur fyrir núna. Já. Það hefða. Og ekki að slökka á mikrofónum, svo það heyri ekki með þér. Stína, ég elska þig. Kiss.
að segja ég fór heim og horfði á útsendinguna aftur til að hvort það hefði heyrst þetta sko. Sem þetta heyrst ekki neitt. Ég er bara með að bíða eftir að það þetta. Ekki? Þetta er sest þá bara. Þetta er smá rótinu. Þetta er sest og góður. Gleyma sig bara skap. Já. Það líka alltaf. Ég reitt hérna í streyminu, það sést Jónu Tvalan. Hvað sér þið? Það svara messu. Já. Það er loka förnum. Ekki að koma þetta með. Það er grænt. Góða skemmtustrákar, gangur vel, game on.
Einn. Já.
Grazie.
Nej.
Ég? Este o strategie. Viitorul nostru. Það getur alveg klára fyrir með henni, sko. Það var bara, ég var okkur næn, sko. Ég hitt ekki í 60, það er bara... Það var bara sama, sko. Fyrst að vinna fyrir mig. Við þurfum að spila. Nei, ekki pressa. Það bara gaman að þessu. Ég er að skrifa, ég er tilbúin með hvern sem er. Hver byrjar? Hver búlar fyrst? Það lítur að vera sá sem er eldur. Þannig, ég var lítið á spenntu fyrir hann, en já, sér núna. Hvað er Hólmar? Hólmar! Hvernig er það? Það er erfitt að byrja að prófa. Þessu 6 frá þér? Já, flott. Þú veist það var hvern dómarinn svo ræður. Þið sjáu á spennuna. Jú, núna þegar maður sá að jáða það skýtti. Grænt. Hvernig byrja að ganga í öðsar? Takk í.
67.
Snart together. Touch, go ahead. Svo datt ég bara Hitt neitt, Datt sko, ég í bara út, út sko. leggina, sko. Takk fyrir það, maður. 115, 88, 83, 93. Fyrst í ganga að bíl, ég var 3 og 4. Já, það var bara ekkert að svita. En ok. En vel gert. 49 meðanfall, 49. Ég var bara, það var ekkert svita. Nei, ég veit það. Eina Ekki svita. neitt. Ég var svona,
Svo fór ég að tókum við bara úr sambandi. Byrja að vera svona að það er í Sko einu sinni
Hvernig finnst Vík og það hæg? Já, góð spurning. Ég
þessi svo að vakna 140. Það er líka. Líka, þetta er ekki bara aftur að reykja, sko? Þetta er svona dýrar en samloka sem þú ert að drekka. Það var alltaf yfir mig. Þetta var svona úrelt þetta streymi eitthvað maður hendur út í votnum eitthvað. Já, það vissi hvað ég gerði á það. Ég átti 36 eftir, þannig að 46 og ég vildi fá 12-18 og ég held það var í 10 hérna. Ég kastaði bara hérna. Mér finnst það óþægilegur hringur. Ég finn mér þetta bara, fyrir mig, ég svo bara ég bara, ok, nei það er ekki 10. Þetta er svona, ákveður ekki á það þetta venjulega ríki sem var þessi, sem er bara vanna þegar það breyta eitthvað svona og það var með gleru hérna, líka við varum með kíki til að sá hvað tölurinn eru. En Vítor, við eigum samt að vita hvaða reytur Já, en ég var að kasta og ég held okkur 10 þarna, nei, við það var ekki 10. Þetta er ég vann ekki, sko. Nei, ég skil þið, sko. Já, ég var með 46. 33 fór svo í 1 og 6. En ég var svona, ég var svona, því ég kastaði við 10, já, nei, það er 10. Því hérna frá mér, ég sé bara svona, ég er mjög kúla hann. Já, þetta, já, en mér finnst þetta, og skólið vissir ekki með þessi ringi. Nei, þú ætti að skipta ringi. Já, ég var útskýrðið fyrir mig, það er að því 6-in er bara svona beint, það var að vera svona, það var að til að tekja þessu tölur, ekki svona. En þetta reyndar, það var að koma núna á skóli, þeir voru eftir þetta, að þeir taka öllskjöld. Þú manstu það var ekki einn Montrás. Við erum báðir Kristján. Ég fæ. Þeir voru eftir þetta, núna er það svona með öllskór. Þeir eru að vera, já. Við erum þessu ringri. Þeir eru að hætti símanum með það. Það er svo krakkarni. Þú fæ ég að byrja að búla. Þú bara að byrja að búla. Er það að vinna að fá að byrja að búla? Hörðu. Takk til þrjá og þú fekk það nú. Já. Við erum gaman, við erum gaman. 6 og 4. 6 með mér. 6 með mér. Þannig ég er með heiður. Annars spurðu við Gunnar hvernig þetta fór. Það lemur særða hund alveg í, sko. Maður gera vel. Maður heldur ekki gera æstan. Það er það, já, nei, á þessum minnum. Ég hef alltaf sér vísað eitthvað. Reyndar hörður kannski, hann er svo mikið meðlúðsson. Hann er svo mikið meðlúðsson.
Nú býðir þetta. Og hættu þessu blödu. Það er greitt.
Já, 80 gerði. Já.
geta það líka. Já, fylgjast gamli. Svo svona, Guðdórumatur.
6 feet. Já, ég verður þú sagt það. Nei, það var ekki 100. Jú, það er rétt. 120? Já. 20 eftir. 20 eftir. Æj. Skráðtími. Og það er 10 eftir, ekki 40. Já, það var góður. Þetta var flott tala. Og íbúst. Ég átti búin að þvíðja bílan hann. Já, hún er eitthvað bílað. Getur ekki gert nema fyrir og vonum þannig. Ég vissi það. Ef að knúsast núna á eftir. Nei, þetta er Það nú eftir. Þetta er ekki lífut, þetta veit ekki lífut, sko. Já, 20.
Új, hvað? Í alvörunni? Nokkur 8. Nokkur 8. Ó, þetta svo mikið vanvirði. Þetta meðalveg. Hvað mikið? Skynsamann út af svona gæða? Nei, þetta var vanvirði. Ég tek ekki svona kjaftaði. Rosa leikur var þetta? Þú ert ekki að fara að rjúka út? Jú, ég ætla bara að keyra. Ætlar bara að keyra? Já. Þetta er vanvirði. Það er ekki verið að hörku leikur. Mikið? Það er rústan. Þetta er víst. Það er svo að þú varst ekki búið. Þetta er ekki færið. Þú getur ekki spila múti átuna til þetta. Ég er að bóta. Ég bóta. Það er ekki búið. Það er vanvirðingar. Hann fór ekki, hann hefur ekki, á 64, þá var hann að reyna að fyrir 16. Ég 812 eftir, sko. Nei, það er líka. Það er hérna 44. Ég sé þessi næst helgi. Þetta var Kristján. Ég misti svona 50 bílur þegar það slúmaði á því. Ég var við mistum bæði svona 20 bílur. Þetta var furðanlega En þú er ekki hitt í búlli þarna. Ég var eins og að gera kurv. Þetta er ekki búll.